Smarački komentar ubačen je kako bi se sačuvala monetizacija. Ukoliko ne želite slušati, prebacite na klipovani dio videa. Uživajte. Muđa je najveći napredak postigao za vrijeme GTA 5 serijala. To je njegov kanal uz dosta truda podiglo na jedan nevjerovatan nivo. Zatim je velika nada za njegove fanove bio GTA 6. Zbog toga smo svi to očekivali na njegovom kanalu u prvoj polovini ove godine, ali Rockstar je zeznuo i to. Pomjerio je datum izbacivanja novog GTA 6, što je razočaralo Muđu i njegove fanove. Ali nedavno su se čak pojavile glasine da će doći do još jednog odgađanja. To je Muđi itekako zasmetalo, pa idemo pogledati njegovu reakciju u streamu. Početak godine, početak budućnosti, 2026. godina je godina kad će konačno da izađe GTA 6, osim ako ga ne pomere. Verovatno ćete da me vidite kako skačem fazom s mosta, tebe ako ga pomere ponovo, jer znači, ja više ne mogu. Ja ne mogu više, brate. Previše je sve. Tako da 2026. ne bude li izašao, lično u Rockstar idem. Ja lično. I onda će bude svašta. Ali do tad iz bunkera ne izlazimo, tako da. Neće jer je puko bojler u Rockstar North. Jeste, puko bojler u Rockstar North, tebra. Znači, ja kad izmislim priču kao ne mogu da nisam uradio domaći, pojeo mi ker. Jeste, vrate, kurčina, te dajmo me zabavate, bađe. Dovoljno je veliki problem što se dogodilo jedno odgađanje, a kamoli da slijedi još jedno. Za sve fanove GTA serijala to bi bio preružan osjećaj, a pogotovo za Muđu i njegove fanove. Za fanove koji nekoliko godina bukvalno mole za nove epizode GTA trka i tako dalje. Sada se iskreno nadamo da glasine nisu tačne i da ćemo krajem ove godine uživati u novom kontentu. A ja se isto tako nadam da ste vi uživali u ovoj reportaži. A do sljedeće imate pozdrav od Nedatora. Ćao!